Aqleu, yawqgar navluf jawrluf-eu gaq-euq nyir maernmr yawqghaq navluf-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of lor laer dawqcawq puq ma de. Nymrcif khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav nae guiqlanq biflaf baqdanae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef paer yadaef keuv, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae, maqaer jircoer ni jav mya. Miqyaer tsawrmyanr maqbyav zir baoq hawr-eu shaqghanq saer huiq lor. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr narhaq-awr, ghaq yurgeuf-eu deuq maqaer, ghaq caw bif-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, tiqtiv shaer-awr bi tawq naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer yawmuiq baqdanae, yawqha-euq tsawrjeuq-aq, yawqha-anr dar-eu mae laer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, naqba kof yawqkawv yawq-anr aqduimaf paerya dzawgeuf-eu aqkaq biflaf mirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maqaer jircoer ni jav mya. Aqduimaf yawbae naqba tif aqjeq dzawgeuf le laer ngeur nar, Gaqdaqlar mirkhanq-anr bae naef ur ur-aer lmqbymr taef jawr-eu khoerghaq-anr Sanqpaq Yeqsur kakhof ghaq ngae, Sanqpaq Yeqsur maeqnan caw tae-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer ir-eu gharduq aqyawf laeqhmq mae arlawr. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur nar, nawr ngaq maeqnan taq oe laer, ngaq naeq-aer taqjawr laer aernaeq-euq mae. Nawr ghofler-awr nawq-euq tsawrjeuq tsawrca jawrgar Miqyaer ghawqshaq arnav gaq naeqlaf-euq garkawv cavgaq jawrgaq ler-awq laer aernaeq-euq mae. Khoerlof durni aqyawf Sanqpaq Yeqsur Kali-euq aerdawq narhaq-awr, aqyawf tsawrjeuq tsawrca jawrgar Sanqpaq Miqyaer zawr muiq-eu garkawv sarkir kaqler-euq mae. Aqmeq. Ngar tiq ghaq taqler nar ghaq ma, ngar tiq ghaq muiqlar nar ghaq ma, ngar tiq ghaq kakhof-eu jeq-anr za nar ghaq ma, ngar tiq ghaq daefdzaq lar nar ghaq ma, ngar tiq ghaq guiqlanq za nar ghaq ma, ngar tiq ghaq lov ya kar nar ghaq ma laer aqyawf maqnoeq-a. Aqyawf tsawrjeuq tsawrca jawrgar ghofler-awr Miqyaer zawr muiq garkawv aqyawf cavgaq jawrgaq ler-euq mae. Khoertaef maqnga, aqdaeqlaeq daefzir khawf khoerlof mae. Meqsirya-anr ngar tiq ghaq taef-aer mawr nae maqjuq ngaq-anr dov ghae bimawr le. Meqsirya-anr ngar tiq ghaq taef-aer jan-anr hageuf nae maqjuq, ngaq-euq ardov Beqtuvluv khawf Yeqsur-anr bi janlar le laer aqyawf-euq maernmr pyeuf-eu Sirmoq Beqtuvluv, ya aernar aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca pyeuf-eu Beqtuvluv jawrgar ir-awr nae Yeqsur jawrgar maqlar-eu keuvni sheuqlaf-euq mae. Khoerlof durni Saqmaqlir ma, aqcawq yawf-anr bi-eu mae, aqcawq yawf-anr maqhaw nar, aqcawq yawf-anr nya heu heu mae arlawr. Aqjeq mirnae nga, aqyawf daefzir maqmuiq-eu baqdanae. Aerkhawf daefzir maqmuiq-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer ya tanqpuq-awr kakhof jeq-anr za ngae, Meqsirya naeq-aer ya tanqpuq ngae, kakhof jeq za ngae, Yeqsur naeq-aer ya tanqpuq ngae, ngaq-anr bi-eu deuq-aq harjawr jawr-iq mae, Yeqsur naeq-aer maqya mawr khawf ngir. Ngaq-anr bi-eu deuq-aq harjawr jawr-iq guiqlanq maqza khawf ngir, ngar za nar ghaq ma. Ngar kakhof jeq-anr za nar ghaq ma. Ngar tiq ghaq mqmaq bae irdaef jeq-anr za nar ghaq ma. Ngar tiq ghaq mq khoertav-aer jawr nar ghaq ma laer noeq maeq lor. Maqnoeq-aq, aqyawf-anr bi-eu, aqyawf-anr jabu jadoer-eu, aqyawf-anr naq gha-eu, aqyawf-anr myav heu heu, aqyawf-anr maqhaw nanr-eu tsawrhaq deuq jawrgar ir-awr, ngar Meqsirya-anr mawr-euq ma laer cavgaq ir-eu mae. Iqnan aqyuif nyir deuq heu lafkhoer keuq paq-aer mya lor. Aqdui daefzir lafkhoer sharnoeq-awq sher nyir deuq. Jarlif lafkhoer tiqgar sar-aer teugar aqduimaf jawrgeuf ghae ma arlawq. Khoertaef maqngeur, Jarlif yawoer lafkhoer Morseq khawf heulof-aer mae. Jirtuv mirkhanq-anr huiq-aer manr keuvler-euq mae. Jirtuv mirkhanq-anr aqyawf yawshiq tsawrganr jawrgor-euq mae. Pyurshuir myaqganq aer khar maqza. Aqyawf lawq geufmawr lar maqlar lawq geufmawr geufmawf nya laer aqyawf yajeq-eu mae. Nymq-mr sarkaq nae aernar lo-euq geufmawr geufmawf nya laer aqyawf toeqnya-eu mae. Hawbir-aq geufmawr geufmawf nya laer aqyawf toeqnya-eu mae. Aerkhawf Morseq, ngar tiq ghaq taef-aer daefdzaq-awr nae nuikhanr shir ma laer aer-eu nuinoeq maqanr-a. Ngaq-euq tsawrjeuq deuq harshaq shaq-iq, ngaq-anr lawrbaq ciqbur beu. Ngar tiq ghaq daefdzaq nar-aq ma, ngar Irjirtuv tsawrhaq geuf nae daef ma laer noeq maeq lor. Maqnoeq-a. Iqnan aqdui aqkaqzaq lafkhoer nuinoeq-eu jeq-anr ghawqmya jawr-a. Yorsaev daefzir aqduimaf par noeq keuvle sher. Aqyawf maernmr deuq, aqyawf nyir deuq, aqyawf tsawrjeuq tsawrca aqyawf-anr khaeqlar-euq mae. Aqyawf-anr anqdzaq-euq mae. Aqyawf-anr yaeqbawq janr-eu baqdanae aqyawf aqcawq irkanr zaqkhav yageuf-euq mae. Aqcawq miqyaq-anr dawq ngaq laer-euq aqmur par bishar nae tawq-awr parya ur-euq mae. Shaq-eu zanq-eu jeq aqyawf armyavni aqdaq siq. Aerkhawf Miqyaer aqyawf-anr ciqhuiq ciqgor-eu baqdanae, Irjirtuv mirkhanq-anr aqyawf huiqdui dui-eu naqba nyiq ghaq keuvler ngae, yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca haw maeqlar ngae cawba naeq-euq mae. Yawqha-anr khaeqlar-eu, yawqha-anr bi-eu, yawqha-anr jabu jadoer-eu, yawqha-anr yaeqbawq-aer janrlaf-euq aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca deuq-anr aqyawf caerpyur yawqngaef-anr anqnaeq-euq mae. Caerpyur anqnaeq-awr pyur dawv khof naeq-eu mae. cawba-euq mae. Arsaq saqler ngae, aqyawf tsawrjeuq tsawrca deuq maqzeur jaqcoer lar-awr nae, dawqtawvluf Irjirtuv mirkhanq-anr sheuq-anr jir-awr nae bidaef dzaqlar-euq mae. Yorsaev daefzir-anr sharnoeq-awr sher, ngar sanqpaq keuvler, ngar yawhuiq keuvler, ngar yadaef dzaqlar-euq ma. Aqjeq-anr ngaq-anr anqdzaq naeqlaf-euq, ngaq-anr yaeqbawq-aer janrnaeq laf-euq aer maeq lor. Maqaer-a. Aqyawf guiqlanq za ngae, aqyawf daefdzaq lar ngae, aqyawf tsawrjeuq tsawrca-anr cawba-euq mae. Khoerlof durni, nymrcif khawf tiqpov aqduimaf Irsaqtav-euq garkawv aqduimaf tiqghaq lof dzawgeuf kar-eu. Irsaqtav laer boftaq aqduimaf kaq Jarlif-a lawq. Irsaqtav garkawv aqduimaf dzawgeuf ma. Jarlif gui nar aryamq mya-ir baqdanae maqpar gui ma lawq. Irsaqtav yawhuiq oeq-anr teugar gui ghae ngae, oeq nae gui ghae ngae, Irsaqtav-euq daefzir lafkhoer aqduimaf zirgaq zir janrgaq-anr hawler ngaejawr-aq, Irsaqtav nar-aq, aqyawf-aq murcoer aqnmr pyeuf-eu mae. Murcoer aqnmr pyeuf-eu khawf, aqyawf nar-aq nuima shawrjaev ni taq-awr nae, yawqha-euq tsawrjeuq-anr gaq nuima aqyawf anr-eu mae. Khoerlof-aer baqdanae Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr guiqlanq bif-awr nae, tsawrhaqzaq nae noeq ngae maqnoeq dov coer, tsawrhaqzaq nae sharnoeq ngae maqsharnoeq dov jir coer, tsawrhaqzaq aqjeq laer sawr ghawq maqsawr dov nya-eu guiqlanq aqyawf za-euq mae. Mawrcoer aqnmr tiq ghaq sanqpaq ma keuvler aer-eu awq mae lor aqnyir deuq. Maqawq-a. Aerkhawf, Irsaqtav-aq, mawrcoer aqnmr pyeufluf khawf, aqyawf sanqpaq ma keuvler-euq mae. Sanqpaq ma keuvler-awr nae aqcawq nae uqduq bi tanq-anr tiv-anr lekeuv-euq mae. Aqyawf sanqpaq ma keuvler ngae, aqyawf daefdzaq lar ngae, aqyawf guiqlanq za ngae, ngar tiq ghaq daefdzaq nar ghaq ma, ngamaf-euq tsawrjeuq tsawrca kharshaq shaq-iq irshaqluf laer noeq mae lor. Irsaqtav daefzir lafkhoer tiqpawf-iq maqnoeq-a. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer boftaq-euq, Miqyaer nae ciqhuiq ciqgor-euq tsawrhaq, maqdawq nae aernar, ဘုရားသခင် ချီးမြှောက်ခဲ့တဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်တွေ အားလုံး အားလုံးက Sanqpaq Miqyaer nae ciqhuiq ciqgor-euq tsawrhaq deuq dawqtawvluf, yawqha tsawrjeuq paw baw-awr nae yawqha tsawrjeuq-anr gaq-awr, yawqha tsawrjeuq-anr ngaeqghae-awr, yawqha tsawrjeuq-anr cawba-euq tsawrhaq taef nga. Hawsher tiq ghaq tiq ghaq aqduimaf Irsaqtav daefzir arnavni nga. Aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca tiqnan sar tiqnan shir-eu mae. Tiqnan sar tiqnan aqcawq nae khaeq ghae yadaq-euq mae. Tiqnan sar tiqnan ghaqmanr manr manr-aer shaq-euq mae. Aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca deuq aqcawq nae bi diq-eu gar daqluf mae. Sanqpaq ma keuvler-awr, ngar tiq ghaq daefdzaq nar ghaq ma, ngar sanqpaq yageuf nar ghaq ma, aqyawfmaf kharshaq shaq-iq noeq mae laq? Irsaqtav noeq mae laq? Maqnoeq-a. Maqnoeq-eu uqtaf, yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca deuq buq-ir ni, yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca deuq guiqlanq zani, yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca deuq daefdzaq larni, yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca deuq khaeq-eu khav-eu gar nae maqaer, shaq-eu zanq-eu gar nae maqaer, haiq muir-eu gar nae maqaer, puq-ir ni, yawqha tsawrjeuq tsawrca Miqyaer ciqhuiq ciqgor artiv-anr keuvlar keuv ngae keuvni, laejae laejae maqdzaq-eu zanr janr janr-aer guiqlanq shar-eu mae. Gaq-eu nyir deuq, yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq guiqlanq shar-eu maqlor. Yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca deuq kakhof-eu jeq-anr zani, yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca shaqshaq-anr Miqyaer gar mrluf-eu saqlaq deuq yadzaq yadawr daefni guiqlanq zani, guiqlanq shar-eu maqlor. Hawr-eu yawqha tsawrjeuq tsawrca shaqshaq yanqyanq-aer daef-eu deuq daefdzaq larni guiqlanq shar-eu maqlor. Hawr-eu yawqha tsawrjeuq tsawrca kakhof jeq-anr maqza-euq deuq kakhof jeq-anr zani guiqlanq shar-eu maqlor. Yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca deuq naef saqdaq aqlar nae puq-ir ni guiqlanq shar-eu maqlor. Ghawqmya ghaq maqjawr-a. Ngar daefdzaq nar ghaq ma, ngar guiqlanq ya nar ghaq ma, ngar aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca naeq-aer byawq ma. Aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca naeq-aer taef-aer byawq mawf-eu mae. Aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca naeq-aer taef-aer laqkhaq caer mawf-eu mae. Aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca naeq-aer myanqler-awr aqkaq ghae maqgeuf-a. Yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca-anr myanr-eu heu-aer, yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca-anr pyeuf-eu nuima nae, yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca-anr jabu jabu-aer, jadoe jadoe-aer, yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca-anr lavshaq-eu laejae laejae-aer, yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca-anr yaeqbawq-aer taef noeq mae. Aqduimaf aqkaqzaq heulof-aer ghawqmya jawr-a. Aerkhawf, aqduimaf aqkaqzaq lafkhoer aqcawq tsawrjeuq taf-aer dzaeq-eu tsawrhaq khawf jawr mae de nyir deuq. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Aqmeq. Heugar muiq-eu mae. Aqkaq dawq yawr ngaeqnya-eu larhuq ma tiq ghaq jawr-eu mae. Aqkaq dawq yawr ngaeqnya-eu larhuq ma tiq ghaq jawr mae. Dawqtaf-euq nae jawrka le. Aqyawf jov-aer-eu nga laer ngeur nar, heugar meuq-anr aqduimaf jan-eu gar durler-eu larhuq jav-eu lawnmr-aq, ngar aqcawq tsawrjeuq tsawrca nae maqanr laer aer-eu mae. Aryuif larhuq ma khoerghaq-anr ngaq-anr nuikhanr shirnya yawf ngaeq-eu dawq mae. aqdui lof-aer jan-eu durler-eu meuq-anr heugar uqduq tanqnymr jav-eu lawnmr-aq, aqcawq tsawrjeuq tsawrca naeq-aer ngar maqgawv laer aer-eu mae. Aerkhawf, maqjav-eu baqdanae aqyawf aqcawq tsawrjeuq tsawrca naeq-aer guiqlanq sharsar-aer, iqnan keuvni aqcawq tsawrjeuq tsawrca naeq-aer jawrluf mae. Yawqha naeq-aer jan-eu durler-eu maqjav-eu lawnmr-aq, aqcawq tsawrjeuq tsawrca naeq-aer taef-aer sharsar-aer, aqcawq tsawrjeuq tsawrca naeq-aer taef-aer gawq gawq-aer, aqcawq tsawrjeuq tsawrca naeq-aer taef-aer panr panr-aer daef khawf, tiqjeq aer-eu maqloq-a. Aerkhawf, yawqha jan-eu lof-aer jan-eu jir durler-eu ghawqmyani jav gar nae, aqcawq tsawrjeuq tsawrca taef-aer ban-eu, aqcawq tsawrjeuq tsawrca taef-aer ghaq bif-eu, aqcawq tsawrjeuq tsawrca taef-aer bif-eu tamq-eu, aqcawq tsawrjeuq tsawrca taef-aer bidzaq-eu laejae-eu, heu-aq, yawtsaq-anr dur gar nae yawlaeq deuq nyir deuq, Jarlif lafkhoer anr-eu Sanqpaq Miqyaer nae ciqhuiq ciqgor-euq pawrkov deuq, Sanqpaq Miqyaer nae ciqhuiq ciqgor-euq tsawrhaq deuq naeq-aer tiqpawf-iq maqdur ler-a. Irsaqtav daefzir-anr sharnoeq-awr sher. Ngar sanqpaq keuvle nar, yadzaq yadawr daef nar ghaq ma, ngar yadm muiq nar ghaq ma, ngar yageuf nar ghaq ma, lo ngar yakar nar ghaq ma, noeq mae lor. Maqnoeq-a. Yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca jir yadzaq daefni, yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca jir aqcawq-euq yaqkhav geuf-eu gar nae buq-ir ni, yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca aqcawq nae khaeq-eu gar nae buq-ir ni, yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca guiqlanq zani, yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca daefzaq larni, Irsaqtav-euq daefzir lafkhoer nuinoeq hawr-eu nuijan tiqbyan ni heu anr-eu mae. Teu baqdanae Sanqpaq Miqyaer yawf-anr nuikhanr shir-eu mae. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu nuima nae-aer, yawqha tsawrjeuq-aq yawqha-anr dar-eu mae laer-eu nuinoeq nuijan nae yawqdeur taq-awr nae, yawqha tsawrjeuq daefdzaq larni, yawqha tsawrjeuq deuq kakhof jeq-anr zani, yawqha tsawrjeuq deuq muiqlar dzaq larni, yawqha tsawrjeuq deuq Miqyaer-euq guiqlanq zani, yawqha-euq tsawrjeuq deuq yaqkhav geuf-aer nae buq-ir ni, yawqha-euq tsawrjeuq deuq aqcawq khaeqgar khavgar nae buq-ir ni, laejae mawf-eu nuima nae, bipyeuf lar mawf-eu bimuiq dzaq lar mawf-eu nuima nae, maqdzaq-eu zanr janr janr-aer Irsaqtav guiqlanq shar-euq lof-aer, iqnan aqduimaf jir heulof-aer laejae kar-eu. Yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca yawqha-anr dar-eu mae de. Yawqha-euq tsawrjeuq-aq yawqha-anr dar-eu mae de. Yawqha-euq tsawrjeuq-aq yawqha-euq tsawrjeuq mae de. Aqcawq tsawrjeuq maqpyeuf-ir nya. Teumirnae, iqnan nymrcif muiqdui dui aryamq yamq lafkhoer, Miqyaer-euq dawq heu yagaq-euq lof-aer, yawqghaq navluf sharnoeq sharsawr lafkhoer yawdaef daef nya luf-ur. Hawr-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf yawqghaq navluf naeq-aer dawq ngaeq luf-ur laer, muiqdui dui aryamq-anr Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr ghoe-eu nae, tiqghaq lof-aer ja shawr lafkhoer tiqghaq lof-aer ghaq yurgeuf ma. Yagaq yawqghaq lawr-eu daefzir khoertav, Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq jan hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq. Miqyaer nawr